My name is Jess Shepherd. I work at Delineate Strategies and my role is Sampling Projection and Quality Manager. Fy enw yw Amy. Dwi'n gweithio fel swyddog cyllid yn Delineate. Enw fi yw Simon, fi'n rheoli prosiectau ar gyfer Delineate. Benna fi'n edrych ar ôl y prosiectau i cwsmeriad mawr, so os y'n ni'n gwneud market research i cwmni mawr a mae eisiau i tynnu'r tîmoedd at y gilydd i wneud gwaith nhw, fi sy'n gyfrifol yn gwneud siŵr bod yna'n digwydd wedyn. Dydd i ddydd dwi'n prosesu transactions, manage cash flow a edrych ar ôl y bank accounts. I work on sampling projections, so I'm usually at the start of a journey for every project, for every client. So I look at the markets that we cover, work out what's the most appropriate and feasible sample to apply for the project and the client. Mae'n bwysig i fi aros yn agos i fy teulu fi ac oedd opportunity i gweithio as a finance officer yma. One particular aspect is to work with sort of Welsh community, which I've not had that experience previously. So it's quite nice to see how both local government and businesses, how much they invest in developing the people, the community in particular. And the community spirit is something that you just don't get elsewhere. And I find that quite refreshing really and really nice. Delineate is based in West Wales, but the boundary is not just within West Wales. So it's a sort of global company. We have global clients. So it's quite nice to be able to base in such a beautiful environment, and yet we're able to access and work with clients and suppliers based all over the world. Un o'r pethau gorau beth i Delineate yw mae Delineate yn rhoi siawns i pobl i gwella eu gyrfa nhw, maen nhw'n cefnogi nhw trwy hyfforddiant a mae fe'n rôl sydd ddim yn rhywbeth chi'n gweld yn ardal hyn. Mae'n chance i rywun i gweithio gyda data mawr a ddim yn goffo mewn bant i dinas mawr i weithio i cael y siawns yna a ni'n credu bod ni'n cynnig swyddi sy'n yn talu'n dda fyd am yr ardal. Pryd mae pobl yn Delineate yn siarad Cymraeg, ni'n teimlo'n rhan o'r cymuned. Yn sicr, yn yr ardal hyn, fi'n credu bod e'n un o'r ffactorau sydd wedi denu pobl i weithio at Delineate, bod nhw'n gallu siarad Cymraeg yn y swyddfa. Mae grŵp o'n ni yn Llandysil fan hyn yn siarad Cymraeg fel rhan o'r rôl ni yn gwaith. So, mae Delineate yn cynnig na a mae fe'n cefnogi na. Ni'n rhoi gwersi Cymraeg hefyd i bobl sy'n moyn dysgu'r Gymraeg. So ni'n gefnogol iawn o defnyddio Gymraeg yn y lle gwaith. Ni'n falch fel cwmni i roi cyfleoedd i pobl ifanc. Un esiampl yw bod rhywun wedi ymuno straight o'r ysgol a mae hi wedi sefyll gyda fi nawr. So mae cyfleoedd yn y cwmni. I think the biggest tip I have is to ask questions from people you admire, surround yourself with the right people and just be open to how they can lead you. Fi'n un o'r pobl na, sa'i beth wedi ffindo beth fi wedi moyn wneud yn bywyd fi. Fi wedi gwneud sawl peth gwahanol a fi'n credu y peth gorau i ni yw jyst i trial gwahanol peth yn nes bod chi yn ffindo'r peth iawn na a ddim danto a bod chi ddim yn straight away yn gwybod beth chi moyn wneud eich bywyd chi. The most exciting thing about my role is the opportunities I have to work with other departments. I speak to a lot of the other teams and collect information from them. And it's information that I wouldn't see in other companies, which is great. Fi yn mwynhau gweithio gyda lot o gwahanol bobl a mae'r cwmni yn rhoi y siawns na i fi yn y rôl i fi yn y funed fel reolwr prosiectau. Fi'n gweithio gyda sawl gwahanol adran o fewn Delineate a ni'n cael siawns wedyn i gweithio gyda'i gilydd ar prosiectau pwysig sy'n byd eang.
Does dim rhaid i fi symud bant i'r dynes mawr, i'r cael swyddi cyllid. It's a unique balance between work and life balance, which you just can't get working in big cities. O'n i arfer trefeili lan i Caerdydd bob dydd, a yr siawns i ddim wneud na, mae wedi newid bywyd fi'n personol a bywyd i'r teulu fyd. Ond y mwy na ni, mae'r ffaith bod Delineate yn fodlon dod â swyddi a arian mewn i'r ardal yn meddwl bod cyfle i fi weithio yn y maes newydd, exciting. Fi'n credu bod e'n bwysig i ni trial cadw talent yn yr ardal yn hytrach na bod pobl yn meddwl bod yn goffod symud bant. I had amazing teachers in school, as particularly the maths teachers. They were really lovely and really encouraging. And although I was thinking about going the university route and the maths and the sciences, I loved personal finance, and that's ultimately what got me into accounting and finance. I applied online. I was then invited to an interview. I seemed to get on really well with the team that was currently here, so I was successful. So os byddwch chi moyn ymuno gyda Delineate, byddwn ni'n gofyn i chi i mynd at y wefan i weld pwy swyddi sy'n gael dyn ni ar unrhyw bryd. A wedyn mae fe'n broses o mynd trwy'r wefan, a wedyn byddwch chi'n cael i ofyn i dod mewn i gael gyfweliad fel arfer yn Llandysul neu falle ar-lein. A wedyn os chi yn llwyddiannus wedyn, byddwch chi'n dechrau gyda Delineate. Yr heriau mwyaf yw bod ni yn sefyll y flaen y gad, bod ni'n yn siŵr bod ni'n rhoi digon o amser a meddwl mewn i sefyll o flaen pobl sy'n falle mwy o seis na ni. Ni'n cwmni bach, ond mi'n credu achos beth ni'n gallu wneud fel cwmni bach, ni'n mwy hyblyg a jyst yn gwneud siŵr bod ni'n sefyll yn competitive wedyn o flaen y cwmnioedd mawr. Un o'r pethau ni wedi wneud yw bod ni'n rhoi grantiau bach i cymdeithasau sy'n gofyn am arian i cefnogi nhw. Ni wedi codi arian a elusennau hefyd blwyddyn hyn trwy wneud y Three Peaks yn Gymru. A ni hefyd wedi mynd mas i ysgolion i roi tyma bach o gymorth gyda nhw i pwy swyddi sy'n mas na fyd. So ni'n credu fel cwmni bod e'n bwysig iawn bod ni'n helpu a bod ni'n teimlo bod ni'n rhan o'r gymuned